নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Chongbari 2023 Assembly no naharwi haino hai wansa thuruk kwthalaiwi bubagrano bwskango tonwi Matabari Assembly achukthaio nok nogo thangwi lukurokno Greater Tipraland ni kok pilaikha Tipra Mothani adongrok. 2023 Assembly chongbari kwplai khlainani joto lukurokno kobok laikha Mothani adongrok. Chongbari kokpirmungo tongbaikha Tipra Mothani YTF, TWF bedekni joto adongrok. Bidhan Sabha nirbachon oibo, te apnara sohojogita lage, te apnara sohojogita koren, Tipra Motha amra sorkar gothisto korbo. Te ekbar chance dao, thik ache na? Heh. Acha, de. Heh. Kintu chwng kintu chwng mungsa ma khlaiya. Mela tela khlai borok. A jaga kichu borok tongnai rok. Ha? A jaga kichu borok tongnai rok nai bohok phuli phuli chawi aswk khe income khlai tongo. Chini borok thangkhe angkle pun masa tangkhe angkle taka 100 200 taka. Chini Greater Tipraland ni bagwi chini loge bodo bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland ni bagwi chini loge bodo bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe se ba cholenai. Cholenai, cholenai. Hai khe se ba cholenai. Cholenai, cholenai. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. No justice, no rest. No rest, no rest. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe se ba cholenai. Cholenai, cholenai. Hai khe se ba cholekha. Cholekha, cholekha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini mathai nana bagwi chini loge bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini phaibai de. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra! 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 O takhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! O bukhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! O takhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! O bukhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Chini Greater Tipraland ni bagwi chini loge bodo bodol phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Greater Tipraland ni bagwi chini loge bodo bodol phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! O takhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! O bukhurok phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Chini mathai ma rwnai! Ma rwnai! Ma rwnai! Chini mathai ma rwnai! Ma rwnai! Ma rwnai! Hai khe se ba cholenai! Cholenai! Demand, legal demand! Legal demand! Legal demand! Our demand, legal demand! Legal demand! Legal demand! We want justice! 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 We want justice! Justice! Chini mathai ma rwnai! Ma rwnai! Ma rwnai! Hai khe se ba cholenai! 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 Phaibai de! Phaibai de! Chini mathai nana bagwi chini loge bodol bodol phaibai de! Phaibai de! Phaibai de! Chini mathai nana bagwi chini loge আপনার সাথে কাহা গয়া? Je former je party, Tipra Motha. Ei Tipra Motha party-r chinno hoise anos chinno. হ্যাঁ, তো সামনেই বিধানসভা ইলেকশন, 2023-এর ফেব্রুয়ারি মাসে হওয়ার সম্ভাবনা বেশি, হয়তো সেকেন্ড উইক বা থার্ড উইকও হইতে পারে। এই ইলেকশনে যাতে আমরা বুবাগ্রার যে সিম্বল চিহ্ন আর কি, আনারস চিহ্নে যাতে আপনারা ভোটদানটা করেন আর কি। আচ্ছা, কারণ মাসি আপনারা আশীর্বাদ করেন, কারণ আমরা যদি না দেন, সহযোগিতা না করেন, তাহলে তো আমরা ক্ষমতা পেতে পারতাম না। দেখেন, সবারই দেখছেন তো আপনারা, কংগ্রেস দেখছেন, সিপিএম দেখছেন, বিজেপি দেখছেন, কিন্তু বুবাগ্রার যে আদর্শ নীতি আপনারা জানেনই, মানে কিভাবে বুবাগ্রা এখন অবধি মানে সবার স্বার্থে, মানে ধর্মনিরপেক্ষ যেটা আর কি, জাতি ধর্ম নাই এখানে, সবার স্বার্থে তানে মানে ভালো মঙ্গলের জন্য চিন্তাধারা নিছে। তো সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমরা বুবাগ্রারে ভোট দিতে হইব। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আনারস। বারে বারে যে প্রচার অভিযান চলছে, এই উপলক্ষে আইলাম, সব দিকে ভালো সাড়া পাইতাছি। আপনি কিরকম বুঝতে পারতেছেন যে তিপ্রা মথা সম্বন্ধে কি জানেন বা কি আছে বিষয়? আমরা এটা সম্বন্ধে কিতা বুঝি? আমরা তো মনে করি যে আছে ভালোই। পরিস্থিতি দিয়ে না তো সমস্যা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। পরিস্থিতি তো তারা যদি আইয়ে তাহলে তো আরো ভালো হইবে। কারণ আমরা তো আছি। তা আপনারা আগামী দিনে মানে 2023-এ তিপ্রা মথা ক্ষমতা আইলে ভালো হইব না এটা কি? হইলে ভালো হইব। এটা হইলে ভালো হইব না? ভালো হইব। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। অনেক অনেক ধন্যবাদ। এটা আমরা স্বজাতি হই। চিনছি তো, আমরা স্বজাতি তো দেখলে তো আমরা চিনি। ঠিক আছে। তো আপনারা বাড়ি ঘরে না জানি না, কিন্তু মানুষটা যে আমরা স্বজাতি দেখলে চিনি। আমি তো দেখছি, তোমরা দেখে তো চিনতে পারছি আমি। বারে বারে যে প্রচারে সবকিছু তো জানেন, বুবাগ্রা যে আদর্শ নীতি, ওই উপলক্ষে কেন্দ্র করে আমাদের দিকে দেখবেন আগামী 23শে যে বিধানসভা ইলেকশনে আমাদের সিম্বল হলো ওই যে আনারস। আর কি কম, আপনি সবই জানেন। দেখবেন আর শান্তি সম্পত্তি যাতে বজায় থাকে সামনের দিনে। মাসি, ভোটটা দিবেন এবার, ভোটটা নষ্ট করবেন না। না, আমি তো ভারতীয় জনতা পার্টি, তাই এখন কি কম, আমি ভারতীয় জনতা পার্টি মহিলা। আচ্ছা, ঠিক আছে। আমি কইতাছি, যদি ভারতীয় জনতা পার্টিতে ভোটটা না দেন, যদি না হয়, আপনারা মথাতে দিবেন, কংগ্রেস সিপিএম এর জোটকে ভোট দিবেন। না, কংগ্রেস তো প্রশ্নই আসে না, সিপিএম এর প্রশ্নই আসে না। ঠিক আছে। এই ডেমোক্রেসি, এটা আপনার ব্যাপার, পার্সোনাল, আপনি কাকে ভোট দিবেন। আমরা সবাই ঘরে ঢুকি, সবাই। কোনো কেউর কাছে যাও না, ও সবাই। বুবাগ্রার দল হয়ে আছে তিপ্রা মথা পার্টি থেকে। হ্যাঁ, জানেন তো আমরা এখন এটাই আর কি, আমাদের কাছে এটাই আবেদন। তো সামনে 23শে ইলেকশনে যাতে ভোটটা আমরা আনারস মার্কাতে করে, আনারস চিহ্নে। যাতে আমাদের মহারাজাকে সাপোর্ট করি। কারণ দেখছেন তো, অনেক বছর দেখছেন, সিপিএম দেখছেন, কংগ্রেস দেখছেন, বিজেপি দেখছেন, কিন্তু তার পরিণাম আমরা কি পাইছি? কিছুই পাইছি না। আর বুবাগ্রার যে আদর্শ নীতি তো আপনারা এখনো অবধি দেখতেছেন, মোবাইল থাকলে তো মোবাইলে দেখতেছেন, টিভি থাকলে টিভি দেখতেছেন, মানে যে আদর্শ, মানে সবারই লইয়ে, সবারই ভালো পায় এবং সবার লইয়ে কাজ করে। এখন তো আপনারা যারা জেনারেল আছেন, মনে করেন এসসি, এসটি আলাদা আরেকটা ইয়ে করছে, সংগঠন করছে, TCF, citizen federation. এখানে সকল সব অংশের মানুষ এখানে কাজ করতে পারে, জয়েনিং করতে পারে। 10 টাকা। সেদিকে লক্ষ্য রেখে যাতে আমরা ইয়ে করতে পারি। ওই 10 টাকা দেন। বারে বারে যে প্রচার, সব দিকে ভালো সাড়া হইতেছে। এখন আপনার কাছে আছি, আপনি কি কন, কি দেখতে আছেন? আমরা, মানে আমরা হচ্ছে মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর, মানে রাজা যে, রাজার পার্টি তিপ্রা মথা, এই পার্টিতে আমরা কাজ করি আর কি, বাড়ি বাড়ি প্রচার করতেছি। এটা সিম্বল আর কি, যে আনারস, এটা আমাদের সিম্বল। 23শে যে বিধানসভা ইলেকশন, ইলেকশন আমরা এই সিম্বলে ভোট দিয়ে আমাদের সাথে অংশগ্রহণ করবে। আমরা কাছে এটা দয়া মাত্র অনুরোধ রইল। যাতে ভোটটা আনারস চিহ্নে করে। বুবাগ্রার যে দল তিপ্রা মথা, এই দলকে একবার আমরা সহযোগিতা করি। কোনো যদি না বুঝে, শুধু একবার। সব পার্টিও দেখছেন, বুঝলেন, সিপিএম দেখছেন, কংগ্রেস দেখছেন, বিজেপি দেখছেন, এবং আমরা তিপ্রা মথারে কি করতে পারি? বিভিন্ন সময় আমরা দেখেছি। আমরা কোনো প্রতিশ্রুতি দিতাম না বলে এই দিন, সেই দিন। দেখেন, আমরা আইএসএর নির্বাচনের প্রাক্কালে, নির্বাচনী মুহূর্তে যে প্রতিশ্রুতি দিয়ে গেছে। Ni Maharaj ni obo hamung bai chwng nogo nogo prochar khai tongo je Tiprasa dopha kwmai thangnai kha, ha kwmai thangnai kha hinwi sama bagwi. Chwng tini chini dara khoroksani nogo phai sok paikha. Bo belai khlaino Maharaj no hamjago hinwi chwng sai mano, haini bagwi bo tini Maharaj no bwswk jora tei hamjak, dopha no bwswk jora tei hamjak, bo kisa sai khna rwnai. Kisa sadi. Chwng chini Maharaja Bubagrano hamjakmani kheno, bo jehetu chwngno protishruti rwkha, bo phaljakya bui bai, rang bai bo phaljakya, puisa bai phaljakya, bo hani bagwi je dorod di. chini dophani bagwi bo je dorodi. Ei karone chwng, ang ei chini bubagrano hamjago. Chwng oboni bagwi chini bubagrano phan ma rwnai, logi bo ma rwnai. Hwnkhe tai mojbut wngnai ta. Chwng ei hai khlainai, mane, tini ha kwrwi khlai, chwng boro thangwi bachanai, boro tongnai, boro chanai. O karone chini ha dorkar, e hani bagwi chwng jan pran rwi phano, male ma andolon ma khailai sinai, ma ongkhalai sinai ta. Ao. Tini chwng 3 days romwi rally himwi tongo. Khapangni takhuk tai bukhuk song, rangchakni takhuk tai bukhuk song, chwng kaisa no kok sana muchungo. Sara Tripura o no ekmatro tabuk Tipra Mothani hawa, ekmatro bubagra tongo, bubagra sara tei kebo kwrwi. Tripura hano sothik unnoyon, sothik disa, joto borokni bagwi samung tangnai wngkha bubagra. Tiprasano phiyoknani wngkha bubagra. Buini dophano bo amul poriborton khainani ekmatro tongo bubagra. Haini bagwino sara Tripurani takhuk tai bukhuk songno sana muchungo bubagra sara tai kunu bikolpo kwrwi. Haini bagwino buini dophani borokbo tabuk bubagra sara tai wngliya hwnwi chwng tini nogo nogo prochar khaimani buini dophani oro general elaka o thangwi chwng tabuk prochar khai tongo, kintu buini dopha bo saima tongkha. Ekmatro naijaknai tongo bubagra, bonile bwkha emon hridoy jottoni bagwi bo khulokjak, haini bagwi chwng bono waisa nainai hwnwi sama bai chwng ekdom khatungwi ma tongo je phainai salo 2023 o obosoi bubagrani sorkar gothon khainai, bubagra joy wngnai, Tiprasa dopha joy wngnai hai hwnwi ang kha khlaio. Hambai. কোন, আপনি কিছু কোন। এটা মানে এই কংগ্রেস আর সিপিএম এর দেশের লেগে যে উন্নত করবো, ইতাম করবো, তারই তো সবাই যাবে, এই তো। আচ্ছা, আজকের দিনে যে কংগ্রেস আর সিপিএম জোটটা ওইটাছে, আপনার কি এটা সঠিক দিশা মনে করেন না? ঠিক নেই। হ্যাঁ? এক সময় সিপিএম এর মানুষ খুন হয়েছে, এক সময় কংগ্রেসের মানুষ খুন হয়েছে, হ্যাঁ? তারা নিজেরা নিজেরা লাগি গেছে। আজকে তারা ওই যারা এমএলএ বা উচ্চ পদস্থ, তারা ভিতরে ভিতরে জোট হইতাছে, মানুষের লেগে চিন্তাই করতেছে না। আর বিজেপির দুঃশাসন তার কয়েই লাভ নাই, আমরা তো দেখতাছি, নিজের চোখে দেখতাছি। এখন আপনার মধ্যে যতগুলা কথা আছে, আপনার সাথে শেয়ার করেন এক দুইটা কথা। কেমন লাগে বিজেপি সরকারটা? আপনার কেমন লাগে? কোন, মন খুইলা কোন। লাগে তো একদিকে তো ভালো লাগে, আরেকদিকে ভালো লাগে না। মানে এটা আর কি, ওই তো যেটা দিব আইবো ওইটান করে, ওই যেটা দিব দিব, যাতে ওই সিপিএম বামফ্রন্ট আমলের মতো হয়েছে। প্রথম প্রথম যে দিব ওইটান করবে, আর তখন তো আবার ওই তারার মতোই হয়েছে। এই জায়গাতে তো হচ্ছে। তো একমাত্র মহারাজার পার্টি আছে এখন আমরা দেখানোর মতন। এখানে কোনো জাতি, ধর্ম, বর্ণ নাই, আমরা সবাই মিলে কাজ করুম। আশা করি আমরার এসটি অংশের তো প্রায় এখানে মোটামুটি প্রায় 35%, বুঝছেন নি? আমরা মাতারবাড়ি কনস্টিটুয়েন্সির মধ্যে 35%, আমরা সেখানে 30% পামু। আর বাঙালি আর মুসলিম মিলে ছাড়া আমরা প্রায় 45% এখানে ভোট কাউন্টিং হয়ে গেছে গা। আমরা অবশ্যই এখানে তিপ্রা মথা জিতুম। আপনারা যদি আরো সাহায্য করেন, তাহলে ভালো মার্জিনে আমরা জিতুম। ঠিক আছে? Amne vote ang pamu. Dada vote patam na. Kintu dadare bulaiba. Dadare bulaiba. Khulumkha. Paibo, bodi bujaile paibo. আপনি ভোট দিতেন না নাকি? দিব। আরে কি ভোট দেব? ভোট না দেব। আরে, বদি বুঝাইলেই পাইবো। না, আমরা বুঝাইলেই তারা। না, এখনো এর মধ্যে আছে নাকি? না, না, দুমু, দুমু, ভোট না দিয়ে কোনো গণতন্ত্র করবো না। আসল কথা। ভোট দুমু। আমরা সবাই মিলে ভোট কেন্দ্রে যাইতে হবে, ভোট দিতে হবে, সোজা কথা। আসল আমরা কথা, হিসাবে আসল কথা। On আমরা শুনতে আছি, কংগ্রেস, সিপিএম বলে আপাতত। ওই ভুল করলে আমাদের পরে আগে কমিশনের কাছে আমরা হয়ে গেছে গা, প্রকাশ্যে বার হয়েছে না। আমি এটা কেমন চোখে লাগে? না, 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 আতাতের ব্যাপারে। এটা তো আতাত বলতে কি চায়? এখন তারা কইছে এই কথাটাই যে আমরা অ্যালায়েন্সের পরের ব্যাপার। এখন কিন্তু আগে পুনরুদ্ধার করার জন্য আমরা নির্বাচন কমিশন, পুলিশ প্রশাসনের কাছে আমরা স্বাক্ষর করে পাঠাইছি। তো এক তো হইলো এটা। এক তো হইলো। অ্যালায়েন্স হলো এক জিনিস। ভোট অ্যালায়েন্স এটা তো ছলে বলে কৌশলে সোজা আঙ্গুল লাগিয়া বেকা করে কইছে আর কি। আমাদের প্রদ্যুৎ যে সুপ্রিমো, উনি তো স্বাগত জানাইছেন তো এটা। হে তো হে কথা কইছে আর কি। কথা হইছে, সিপিএম আমলে কংগ্রেসের অনেক ক্ষতি হইছে, এটা অস্বীকার করার কথা না। আর জোটের আমলেও সিপিএম অনেক ক্ষতি হইছে, অনেক মাতৃ হারা হইছে, পিতা হারা হইছে, মা হারা হইছে, বুঝছে না? তো এটা এবার যদি নিজের স্বার্থ লাগে আবার যদি আতাতে যায়, এটা কেমন লাগে কোনটা? না, এটা তো আমরা মনে করি এর থেকে তো বেশি কিছু হয়ে যাচ্ছে, বুঝলোই। এখন আগে আগে উদ্ধার করে লই। Oro tini bo chwng Bubagrani dagijakmani bai 32 Mathabari Bidhan Sabha o chwng bwskang assembly election no nahorwi chwng tabuk nok nok prochar khlai tongo. Bubagrani demand Greater Tipraland no twiwi oro jaga o chini oro sokphaijak chini block president tei chini seven executive committee ni. 32 Matarbari Bidhan Sabha kendroni wngwi door to door camping khai tongo. O camping o chini youth, parents party, joto warriors rok iro phai manjak phaijak. Jaro baro phai manjak phainai chini warriors no chwng khakchangma tai hambai ma yapharo dibor jorani. Ani bagwi hwnba tini chini je camping cholimani door to door khaimani 4 din tini running choli tongo. O 4 dino jotesto chini din din chini borok, chini uklogo daily no borok bangte tongo ebong joto ta nogo chwng thangkha, joto nogo nogo thangwi chwng je respond rwjakkha ebong borokni je hamjakmung mankha, chwng obo bai belaino kha phurjak tai tongthokjak. Chwng Bubagrani kok pirmano twi chwng je jaga no thangwibo chwng respond rwjakkha, kaham respond no mankha. Chwng asa khaio phainai 2023 ni Bidhan Sabha o chini Matarbari Bidhan Sabha chwng kwplai khaimanai, obo chwng mane nischinto bwkhao tongwi namakha. Chini loge tongo oro sudu chwng Tiprasa simiya o jaga o, je o jaga o chini Muslim rokbo tongo, hinkhe SC oborokbo tongo, Bengali rokbo tongo, jotesto jotono sohojogita khai tongo chwngno. Hinkhe o sohojogitani madhyome no chwng saimankha je chini tamhin kaisa signal, chini kaham no signal, o signal wngkha chini phainai Bidhan Sabha o chwng kwplai wngnai no wngnai, obo chini kaisa imang no chwng mwkthang khaisinai no. Obo aswk saino ang mwthangkha, jotono khulumbaikha, hambai. Ayok lokthung. Tipra Motha. Ayok lokthung. Bubagra. Ayok lokthung. Bubagra. Ayok lokthung. Bubagra. Ayok lokthung. Jotono hambai, haino hai. Bubagrani naharmung sudu chini 19 ta jonojatino twiya. Bo somosto ongsoni borok, jara naki Hindu tongnai, Muslim, Christian, Buddho, jotoni bagwino bo kaham ebong positive uansugwi tongo. Dirgo 75 bochoro chwng jotono saimakha, kubuni party khaiwi chwng CPM khaikha, Congress khaikha, BJP bo khaikha, kintu o party khaiwi chwng kwbangma chini bororok, chini Tiprasarok, chini tongthai kwmakha, chini chathai kwmakha, chini culture chwng kwmakha. Ono bagwino tabok Bubagrani je naharmung, bo somosto ongsoni bororokno no naio ebong somosto ongsono twino bo samung tangnai, somosto ongsoni borokno twino bo develop khainai, boni naharmung obo jotoni bagwino, sudu Tiprasani bagwi ya, kubuni bororok, jemon dhoro opposition party rok, BJP wngthu, CPM wngthu, Congress wngthu, borok chwngno, chini Tipra Mothani party ni je naharmungno borok kintu deny khaio, borok negligence khaiwi bahai khe chini dopha bai dophano walai rwmanai, dopha bai dophano bahai khe kwthaya khaimanai borok obo hai naharmung ebong borok bij danani chesta khai tongo ebong daibo tongo. Obo omohai kokno jate khnayana tei chini bororokno, chini Tiprasarokno ang request ma khaio, tai jara social media ni madhyome ani khorang khnai tongnai, oro minority wngthung, generally wansarok wngthung, jekunu chwng kunu jati betabed kwrwi, kunu dhormo betabed kwrwi, chwng Bubagrani naharmung chwng jotono twino tongnai, jotono twino chwng o ha sakao jotoni odhikarno proyog khaina bagwi, odhikar rwna bagwino chwng chaitugwi tongo. Aswk saino ang ani kok samani rok mwthakha. Bubagra ayuk lokthung, chini 19 ta jonojati Tiprasa rok jotono phiyokjak situn, tai phainai 23 Bidhan Sabha o chwng kwplai wngthun, aswkno hambai. মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।